Shalom horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu Pentakosta na parjulu ima parningotan ari hasasaur nito di Porbadia di tanggal 10 Mei 2024. Hatani Tuhata na tersurat di Ulau ni Apostel bidudua mamukasian ayat sada rodi ayat 10 tolu dohot topik minggu huaso nito di Porbadia na pasadahon. Kuasa Roh Kudus yang mempersekutukan. Hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Jadi dungjupang ari pa 50 honi Pentakoste pengumuman nasida saluhutna disada inganan. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos ni alugu nagugu mamulus. Gabi diguhima sadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida sumatu dilani api na marjilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Gabi gokto di Porbadia ma nasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing ma nasida. Marguru tu pangalehon nito di itu nasida makatahosa. Alai adong ma aka Jahudi na maringat di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na ditorun ni langit. Alai di namasa suarai marpungu mana toropi. Jadi terhalomong manasida ay ganup ubigi nasida makatahod di hata nabi. Jadi termali manasida saluhut na jalalongang akanin nama. Dahala Galilea saluhut nasida na makatahi buasa ganupita ubigi di hata hasomalat tabi. Halak partia dohot media, dohot elamit, dohot akana maringana di Mesopotamia, di Judea dohot di Kapadosia, di Pontus dohot di Asia, di Prigia dohot di Pampilia, di Tanah Mesir dohot di akaluat Libya natukan Kirene, dohot halak Rom na maringana di Son. Aka halak Jahudi rodi aka perguru, aka halak Kreta dohot halak Arab. Di hata tabido itabige di hata hon nasida, aka ulaun habal gaun ni debata. Jadi terhalomong manasida saluhuna jutbe marohana, akanin nama sama nasida, namarhua dui ulaning. Alai mangicahido na deba, akanin nama guk anggur na tonggido nasida. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porseaon, ari raya Pentakosta manang ari pa 50-hon, sada perayaan nabal gedui di hala Israel, jalan nasomal didok ari raya Gotilon. Bilangan 50 imasian pitu hali ari sabat dung ari raya Pasca Jahudi. Jadi pitu sabat hali pitu ari, dus mei 40 sia ari ate. Alai duk salpu ari sabat papitu honi bohoma 50 ari. Jadi di sima nasida patu pa ari raya Gotiloni jala pasahaton nasida ma pilihan nasida ima pilihan si panganon nai baru di Jahoba. Jadi hatorangan na lubitu makas taringot tu ari rayaon boido anot jahota di tolu Musa bidu 20 tolu ayat 15 do 20 sada 120 sada dohot di buku 5 Musa Saplono ayat sia 110 sada ate. Jadi ala ari raya nabal gado ari raya Gotilono di halak Jahudi huroha marmulakan do nasida sianaka pangaratuan nasida B. Jadi aka pangaraton ni halak Jahudi i marmulakan do laho merayakan perayaanon. Idu natajaha di ayat 5 alai adong ma aka Jahudi na maringana di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na ditoruni langit. Dungi muse aka ayat na asing rupani na patorakon. Waktu itu di Jerusalem
diam orang-orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa di bawah kolong langit. Ima dido. Na menarik akamang doho tamuinang nalaus bertepatan do ari raya on tu ari pa-50 dung haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Sian haheheon Tuhan naik 40 hari kan? Sian hana naik tu haroron itu di Porbadia 10 hari. Jadi 50 hari. Tentu diingot akasisianido tonani Tuhan Yesus adorak soma naik ibana tu banua gijang. Asa unang merek na sida sia Jerusalemi. Sahatu na songgop tu na sida na pinar baga-baga ni damangi imatod di Porbadia. Di Lukas 24 ayat 40 sia turpuk jamita di ari hana naik naung tarayaho dia ka ari nasalpo. Hamua kadongan topet di hari pa-50 honi jadi masa matopu suara sian gijak songon parngongos ni alugu na gugu mamulus. Gabe diguhi masa dok bagas hudulan naside. Jadi tarida ma di nasida sumatu dilaniapi namar jillam-jillam. Disonggopi ma ganup nasida. Gabe gokto di Porbadia ma nasida saluhu na. Jadi mamuka marpakuling na asing ma nasida. Marguru tu pangalihon ni todii tu nasida makata hosa. Jadi todii songon parngongos ni alugu do ibana seperti tiupan angin keras. Lapatan na daktarida alai tarhilala ate. Dus songon alugu dak kaidaan alugu ate alai bui tahilala. Songoni matodii tapakilalahon. Jadi molo adong rupani madok huida todii ninna pergabus dui. Dia adong bui marnida todi. Ay songon alugu dui bana. Jala alugu ope adong dua alugu lubis. Jala laos adong do alugu na angon-angon manang angin sepoi-sepoi ate. Idu asa molo di gereja-gereja tertentu to di Porbadiai dihilala sesongon angin topan. Ala pola sape marupa ruas nei dibahen molo nunga songgop to di. Alai molo di gereja na asing mungkin rupani songo di gereja ta HKBP tak pola songoni guguni angin na. Ay buktina tak pola hia ruas ta manang ruas na martukapan molo ditiki marminggu ate. Asing majorupani tukap ala ni namar sahib. Jadi cukup do uduh-uduk si majujung na molo siat turuhana akajamita ni parjamitai. Ba ipe iramana ikon dus dotong nakok do tuakna. Alai molo tuak nai nanget jala topu parnakok na namo dohodok di daktor di Porbadiai. Jadi dak pola adong rupani na teriak histeris. Jadi molo adong madok di gereja A adok todi kemudian di gereja B dan adok todi ninna nasudia tusi ido paroni todi. Hamua kadongan didok muse jadi tarida ma di nasida sumat tu dilani api namar jillam-jillam seperti nyala api yang bertebaran. Asing ni pidong darapati burung merpati songo dilani api mamuse didok simbol hataridaan ni todi Porbadiai. Jadi molo taparrohaon aka gereja na adong di Indonesia on mungkin di dunia adong do nama bahed dilani api on nagabi simbol di gereja. Totu namar ningot turpukom mayate. Jadi molo taparrohaho naka simbol-simbol ni gereja molo daksala rupani gereja Metodis simbol lidah api do sada simbol nasida. Alai molo di gereja HKBP hirana sujuk pakita di. Alai dang nama dok aka gereja naswadong simbol nasi songoni bukan berarti dang adong tod di disi. Tahu ngate simbol di rupani songon nani dok na dibagasa turpukon. Hamua kadongan dung digohito di Porbadiai akasisiani jadi mamuka marpakuling na asing manasida. Mereka mulai berkata-kata dalam bahasa lain. Marpakuling na asing artinya bahasanya lain. Dang napa asing-asiko nate.
Alai dung digohi to di perbadiai akasisiani gabe asing pakulingna. Bahasanya lain. Jadi halak naginuhan nito di perbadia gabe asing do pakuling ni bahasanya jadi lain. Molo didok bahasanya jadi lain, tang namar lapatan gabe sunia tusan bahasana. Gabe sunia tusan hatana. Dak songoni. Tapai hutihu do nakid didok di bagas saturpuki. Jadi terhalomong manasida ay ganup ubigi nasida makatahod di hata nabi. Mereka masing-masing mendengar rasul-rasul itu berkata-kata dalam bahasa mereka sendiri. Ima hebatna. Jadi akan naginuhan nito di perbadia murado atusan hatani. Alai molona asing do manggohi ibana tung bohape di bahen tung maulbei atusan. Jala ololo marpilitan hatani. Daktik kos hatana marabalangan. Songon halak namabu macontona rupani. Ayolo do salah madok namabuki pataru au minum ngaguda ngau mulak. Gabininna apa sebenarnya pataru au mulak ngaguda ngau minum. Ale mulu ngamabu katongolo do terbalik pataru au minum ngaguda ngau mulak. Gabininna rupani. Taboto do persamaan doho perbedaan ni halak naginuhan nito di purbadia doho naginuhan ni tua manang alkohol. Persamaanna sama-sama adong kekuatan lain na mengendalikan dirina sian luar ni dirinai. Yang satu dikuasai oleh rangsangan roh, sedangkan yang lain dikuasai oleh rangsangan alkohol. Perbedaanna perjulu yang satu dilarang, yang lain diperintahkan. Kanido didok di Efesus 5 saplalui unang mamabu kamu bahenon nyanggur. Ay hamaguad do di bagasani. Alai guktod di mahamu. Jadi yang satu dilarang, yang satu diperintahkan. Nah paduahon perbedaanna yang satu terkendali sadar do. Jadi halak naginuhan nito di perbadia sadar sesadar-sadar na do ibana. Jadi mulu arong madok rupani aka halak naginuhan nito di perbadia gabedang diri na be. Gabedang terkendali be ibana dak sadar be ibana. Salah dia. Lalu yang satu lagi tidak terkendali ngaur. Ima perbedaan na rupanya. Songon nama nakiningani ay dalan ni ipe sempoyongan nama. Seharusnya nian maju 2 langkah mundur selangkah doang. Gue banat tong maju selangkah mundur 2 langkah. Bahwa ma di tempat. Day dunay. Jadi molo dituduh na asing songon natajaha di ayat 10 tului nama bu anggur doa kasisiani naso dibotoi do perbedaan ni na duwe. Hamu kadongan jadi tung macai murado manada halak naginuhan nito di porbadiai. Parjulu gabe muba ibana. Dia berubah. Dia matadani hamu bauni ima murah atusan hatana. Jadi akka halak naginuhan nito di porbadia gabe mubado nguluna mubado hatana murah atusan hatana. Akan naginuhan nito di porbadia pakuling ni ipe tabu mabigion labok-labok dan kasar-kasar. Akan naginuhan nito di porbadia dan akka hatana somalibe atong hatana. Parbuai ni ipe da asing nama songon nanidok na di Galatia 5 ayat 22 iate. Alaya kau do perbuan itu di holong doh las ni roha, dame doh labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon. Jadi akai nama perbuihonon ni akan naginuhan nito di porbadia. Jala akan naginuhan nito di porbadia, akahata nama masu-masu nama dohot akan apa sedahon nama hatanii na haruar sian pamanganna. Ayarong dojol maon hatana holan nama mula-mula. Holan na paserakon dada papunguhon. Hatana holan nama bahen hacik ni roha. Dang diboto piltik ni hasapi do tabu bigion. Piltik ni hata hacik do itu si pareon dohot tu partod dion. Molo say songonido pe pakuling ni sasahalak jangan-jangan to dina asing do na mangguhi ibana.
Hamu kamang dohot tamu inang manatita. Gudang do todina asing di portibion na siap mangguhi nguluni jolmai. Todina asing hati. Alani unang paloasi mangguhi roham. Paloas ma todi porbadiai mangguhi ngulum asa tarpasu-pasu ho jala asa denggan pakulingmu asamu baho jala goklas ni rohang ngulum. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Say paurat may di bagasan rohanami. Asa di perbiho katami perbuye na denggan perbuye na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin.